Justice! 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 We want justice! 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 Rupok Ghoshke গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। রূপক ঘোষকে গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। রূপক ঘোষকে গ্রেপ্তার। Tini tamni bagwi mo road block khlaijak mani? Tini oro Tipra Mothani wngwi chini mo jaga hwnkhe Porkhalwngni bridge hwnkhe bui joto sio. Porkhalwngni bridge o chwng lama kasumani main karon hwnkhe miya Gram Panchayat ni election ni counting Khowai o, especially Khowai o chini Tipra Mothani je counting agent rokno kisisa hor wngma logi logi no sasok dolni, mane BJP ni je counting agent rok tei BJP ni gunda bahini horo habwi, baireni borok habwi counting o bongno bupre sapre khai ongkhorwi rohorkha dagar chopa khai. Teibo special khoroksa chini Tiprajwk prarthi Gram Panchayat ni bini sakai sana kwlaio bini ungklokni, ungklok phikung side ni blouse sirjak tingkha. Borok dagar chopa khai. Obono protest khai tini chini NH Belphang, NH 108B Belphang, tai tini oro Hajarini bel wngkha, tamsingkha mo? Porkhalwng bridge gana o chwng duita jaga lama kasukha. Samung khe tamo tamo? Samung hwnkhe obo hai je peacefully counting wngya. Je counting hwnkhe to uboi pokhe normal babe counting na nangmani. A jaga tangwi ek pokhono dagar chobar khe bair khe roho. Ada mada counting o. Tai a jaga aro niji tongwi, CC camera tongwi, obo hai tang kunu action wngya. Chwng already allegation thepajak, written rijak, kunu aboni kunu tabuk swk jora tei kunu phaiya ku borok sawi je recounting khainani ba obo tai next time ni obo hai tei wngliya obo hai rok. Norok recounting naio tei sahaida. Recounting bo naijak already, kintu amon kun action nahaliya, chwng written bo rijak koyekjon mung, amon bo kun action nahaya. Amon bagwi chwng mo until unless action ba bongni je recounting action ba obo je khaimani dagar chopa, bongno chini rok hai je romya sak chini mo road blockage tongnai. Hwnkhe mo kuno specific time rijak? Time, specific time kwrwi, ekdin wngmano, 1 ghonta wngmano, 2 din wngmano, obo hai je until chini o dabi manya sak. Takhukni sinimung? Ani mung Jiku Debbarma, Khowai District Committee ni ang Tipra Mothani District Organizing Secretary. Thik ase, hambai.